Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau o fesuia inga o tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le ofisa le #1 currency Western Union pe wala au mai i le lua lima no lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau o fesuia inga o tupe a le Western Union. Le porka la me lo ofisa o komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le seni au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato o tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime e tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia ma le wha maoni e wha mani ina ai so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai a oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le laufufonga fia. O le taimile wantine vaenga le taia o le ua toi lua se fulu ma le fitu minuta le toina tā lea ia o le itu la e fitu i le tautua ma le unanga nei a le si ufongo Samoa le tu e pili nei taia au. Ia, le nei taia o manuia e pe ona mua ia tu se whaafilua ima se whaatalofa ia i le taimile tala ina ia tātou whaasalunga. Ai, e le au ngatāle tātou polokalame i toi o whalofa antu mo toi whaatalofa antu. Ia, pe a whai o le nā, ua e mafuta mai lunga le tātou live. Ia, le tātou tu EP Facebook page o le tātou tu EP YouTube channel. E le nei tai au, ia, lo a au i lo lima, tā whaatalofa ma tā lulu lima, ma lo le soi whomanuia, ma lo le langi mama. Ia, vi ia le atua lo na anga le lei. Ua tele na wale alofa le atua mo i tātou. Ia, tātou mo le mawina fo i le nei tai au. Ia, ua mawhaiana e ala whai mai. Ia, maua na malosi wha upopo. Ia, manato le ua amatana mau watu le pongi sa whai malo longa le to tele, to whawhana i o tātou tangata mo tātou malo lo. Ia, le i moe, le i tuli moe, lo tātou leo ma moe, leo ina i tātou le ua fuai. Ia, ona tātou toi penei. Ile nei tai au lunga tātou paklami Talofa Samoa i whanalonga. Ia, ale bulenga ma le o whainga aluenga, ale Fixco Company. Ile nei tai au. A Talofa atu, ia, ma to mua fo i se whawhilai. Ia, ile pa ia la inga sālevi, ia, whio anga malalwhanga te tasi, ia, whio staff o tātou tunuu. Ia, whapena na ngālu lue ai, mai se fo ile nei ke lope. Ia, i so o sa tunuu i whawha atu mo Samoa. Ia, o lo whaatun pa ule fo ia, wale tomo lona whina ngalo, wha lona soi whomanuia, ia, tau le nei tai au. Whawhilai i whaatalofa tātou polo kalamil pa ia nei mātua.
Ia, nai lau au sina fo ilo tātou tunu. Ai la umātua I māpui whangalele mai se pulotu mutele I sala whai. Te tonu so se mauta ngase. Ia, po te tonu fo I o ainga nai matu tausi. Ma lor so I fua lau le lei a tau le nei tai au. Ia, ai mai se foi, a talofanto ni tātou paanga. Ia, o fea se vaenga le nei langi New Zealand, Australia, Tokelau, Amerika Samoa, o le nei tulangi le Pasifika lo tātou iai. Ia, o Siamani, o le malo telu Amerika, Alaska, Honolulu, o se o. Ia, o fea se tāwhalo iai. Ia, ma lor so I fua manuia, ma lo le langi mama. Ia, o le vi inga o le atua. A tātou talatala noa, a sue ni tala tātou talatala noa I le nei tai au. Tātou tala noa I le vi inga o le tua. Ia, a wai le lawa se ta se isona malos. E sila mai mo tiltula tulungo penga te whailang. Ia, wa fualo malos. Ona o le ana le malos. Ia, mana tu fo I le wa usu mai, a matau na usu mai to teli ngā luenga matiu te whai, o le nei tai au. Ia, ese tātou o tunu. Mātou nei Samoa le wa mātou na usu. Ngā luenga matiute, mai se o whanau le na toi a e le vai asol nei, ia lantou wa aonga, ia wa malo le soifo manuia. O nisi atunu, ia o le afato a lata atu le tolu le vaveau, po le wha le vaveau, ia o le sima enga e. O le ua lata atu le ahuli la tau, po le ua te aliva, ia po le se fulu, sultasi sulua, o le se atunu, ia o la ufa solo atu le afiafi. O le se atunu, la ufa solo fa ta auto to fanga. Wa mai atali ngā sua le po, ia fa ta auto to fanga mwhai malolonga. Ta avilinga nā nei soifuanga ma nei la langi, o lo e soifua mo tātou fiolai. Ia, o tātou la valaia, tātou polkalame. Ia, o whea le vaenga nei te iai, o le ale taimi nei te iai. Yeah, good morning, good afternoon, good evening, good night. Ele nei tai au. Ia, whai ulo mea uma, good Lord. Le leileanga leo le tua nei tai au. Sila masani, o a mai oile nei tai au. Ia, o le tātou polkalame, o le vi inga e fo ile atua, ma o fo ile malos. Ma whaiana taala mai nei tai au. Ia, ma whaiana tu ilunga tu load whaafunga mai. Whaina tu ilunga, ma whaina pupula atu la e loa aku ia le potu la le maa. E ma whainga ngā ioi le tino, maua le e fau e mana vai, maua le maa los. Le ima se taimi a meoa ka langa i sky au, le la longangi me o kalinga. Pa ua le pupula fo ia tamata. Ia, o wawenga nā le atua. Ia, mana tu fo i whapena uma lawa tātou le nei tai au. Ia, i lo wala whai mai, i le nei aso fau, ma le nei tai au fau. Ia, tātou vi ia, ma whaaftai a leanga le lei o le tātou. Tua tātou sani ngā lotu nei tai au, le na tala lo ia ia tātou whaasalunga. Ia, o le asa taita ina le sunga le whawhiangai ngā Father Moe Iseo Raymond Peetham. Ia, o le ekalesia All Saints Anglican Church i le fifi malifa. E le nei tai au, ma nai ia le whiau au tū mo i tātou. Tātou o tangata angasala. Ia, tātou te talitonu e te soifua ma tātou wola ma tātou talitonu wha maina i tātou le toto Yesu Keriso. Ia, pe a whai e moni le tātou whatuatua ma le tātou wha langolango i le tua. Ia, tātou te mawhai ai mea uma. O le hafo i loa whai mai le nei tai au. Ia, tō lango wa inga lewa pe e. Wa whai ngā kā laka loun. Ia, wa whai tau li masani ana. Pe o maunga te tele ana e whasanga mai a tātou i lea taimi ma lea taimi whainga kā la tu i lea whale tupe i lea ai alu aku i lea whale kupe whamai e ko kongi le fia whato ama whaina whai le fia ia ma nei el wha malasi au a le sunga wha whenga inga nei tai au tātou wha moe mea umai le li tātou wha nangolango mea umai le li ia e whesoa ni mai le tātou savalinga ia ile nei fo yaso tau fulawal tangata ia ia male fa matala ina la ia fo launga mala ia savalinga ia ole patu ole na ole savalinga les ia ole tau sa ilio seleni ia ole sia nga wala na savalinga fiwa so ese ia konga o fiwa ko koma solo ia wan mene i soli o so nga kari ia konga ni ia fai mai sa nga tupe ia kalakwa ia fai akula ka top up ia mawala ka sanga go me ia andala wantu malo la wala so ifu manuel nei tai au
Vatala vatu le sunga ya Philly Melele to Nisa Nona. Good morning from Melbourne, Australia. Malo so ifo manuia Philly neta malo leusu. Ya manuia tele loaso. Talo vatu ya Sene Kereti. Good morning. Malo so ifo manuia. Ya ele nei fo ivaenga le tai au. Mana ia o le taimi mana ia le mata male tala noa taimi le tai au a fo ila la ala fa mai fo lo ma fo ma fo ngal tai a talo va tu nai alo ma fa na wal ta to tunu ia ila to ia malanga mau New Zealand Australia nga luenga fa vai taimi ia malo lava la us wa live on ala fa mai ia nai tuangane mana yuso fo ia i latou fo i pito la au masani ma latou tiute ia malo lava so i fo manuia malo la lausu ia te utol nei tai au ia apele falelei ma mai kala lo makua mai fai falelei lava fai falelei tau ufu man malulu wa fai sina malulu o New Zealand ia manisio vahenga Australia ia ai angalile li ilo tau au maua ina tunu ia o whaamanianga ma whai tuto o te tala mo Samoa. O loo whangasolo vo ila le, loo whangasolo pia le masina nei le sei vo inga lea a Australia o le PEV. Ia, o le whamanatu ai el tato porkalame, ave pe iai. Ia, o le taua ia o lo sila fia. Ia, o whaatonunga lo au mai lai au mai ina ata iala. Ia e whawhiwhianga whaile mea lea o le ale mea ka o le imi account o le ale mea lea a whaioa umala uto o lua mala uwhanau o ai o mako e apalai e alu uma pe ta ua ia telefo ia nai tangata Samoa nai tangata o tātou tuno ule wau maulato i Australia nai au mai alato whaasalonga lungo le internet lungo le Facebook ma le Instagram ia e tau mawhaifu ile wha malama mai na ia maulu sosoani na ia tātou tangata. A talofa tātou polokalame le usunga fono, ia al korfreni stele ali ekalesia metutisi au ele lalangi atoa e pe ona tapu vatasi mai nei Samoa, ia ele nei fo i vaiaso. Na vaiaso tona iatu, ia whamai ai ia le fono tanga le ausofe alfani, ia ai ngā solo i loi le aso sana se mawai atu nei il korfreni stele, ia po le fono tele a whaife au, ia e pei ona iai, ia, ma lor so i fo manuia, ma lo le usu fono, ia, fa ma lo fo le au telefono, ma lo, ia, o taulanga amea na, o le afo i le tiute na e ngafa ma oi te tonu ina, po o ele whaile whaiva le whawhia ia, po o ele le tua le tunoe, e ta pena le malu le taiao, ta pena le tau maftango le uli, ta pena le tau maftango le afiafi, ia malo lava le tautua po oele nafa matulo tātou pokalama le whaafunga bai nafa ma le whaamaina o tātou whale le tāua ia malo lava le tautua it's all about o lau sacrifice ia malau whai ngā taulanga i le tua po oe fo i le whapia ia o a ule tiu te lapisi whaamaina lapisi nei aso lua la tauvia a wao mene o fono tātou tala noa loi fono ia toi whai ei loa ia schedule fo ingale fai ia o ai o lai le vaenga le i o le vaenga le asimi le i o le vaenga le asiaki le o i e iai foi la man vaenga na fala tau manu mal faltele ia e tapena ia la ia o tele lava ia e anga i mai ia au na foi wa mai on tapena la tau la ma ia ai foi le vaenga vo ingale mai ia o tau ia teine ta mai tai talavou o tau ai ngafa o tau mal te pena ina o luma ol fatele ta pena tau fanga ta pena ia mea uma ia wa ngaila ia wa mai al madul tai au nga ia e toi e fa pena fa malole uso fono e le mai walunga ia o le sau fa inga foi sunga i fa fenga inga malanto fultua ia mai so sunga ia wa malanto fultua ia ale e kalesia me tisi ma lo fo ia la tau malanga mai ya tunu mamau ia le ono sai le nei tai au ia tiu te ma faiva masani pe ona yai ia le nei vaenga le tai au ia o le taimera wati lo se mai ia le ua toi se fulu man 5 minuta le toi na tale au le itu le fitu ile nei tai au manatu ndatu se atu ia stato fa fi fianga sai foi
ia o le tātou whaasoa mo le tātou talatalanuanga ia e le nei vaenga o le tai au. O musika pe se psenga sui whewhiloi ia malama e le tai au. Mama
Wa o tuevi faleolo savelio I nei la fatuanga I satawa falonglongo atu e tu e pi le ala leo Samoa. Talofa maloni ko ko vani tolo atali tono we ahe mahe ya mai lai vai tato ai hakalongo mai tu e pite nei lima pai hu amo mule no Ei o se pao pao pe a ilunga o pe au. O le taimile watine vaenga le taia o le ua toe valu ma le alfa minuta le tana tali o le itu la e fitu ia o le ua malangia a toa lava lau fanua ma lau ele o mātou I nei Samoa ia ele tilu atu fo I fafo atu le tātou ofisa vai ane le taia au ia mai tal tonu le manatu ia ua tapena mai fo I malau su mai le totele ia ele amatanga le nei a solua na I whanau ia lata wa onga ia mai selva henga lena toia elva yasole nei o le totele o nisi o whana wa onga mai se lava wa onga le malo o ha onga nisi o e kalesia ia e solo la vala tau I lalo le o le kalena le malo ia pe ona taula mua le matanga luenga wa onga manga nu ia o le vayaso whai o nei la to malo longa ia ile kwa talua na se ima vaya tu nei o ila le tama malteini a onga le wa lau sumai ia good morning o mai oili nei tai au o te loa na nafi ia na tala noanga ta mai te au me na faltuanga o no walu sa va ia pa mana o no walu tu no tu ua tu alo pa malo na ia no ta fau ia la tala noa le ato ina le moana le ana fa lawi loa lo ia I le vaiasa na se ma vai atu nei la tātou tudu ia mai se vai atu no mau mai I lau kamalanga ta rock nga ia o talana le tala no ai nei whanau o le ua tau le maina ia le aso nafie pe ona tu ina mai ai le whaasisilanga lo ia o le tusi whamaonia o le filifilia ia o le sunga po o le fionga ia tu ia pua fotongi le toa ia mai le au mamalo le malo. O le tusi whamaonia o le filifilia e tu sai mai aing o le whai upo valu sulfa pui pui lua, pui pui pi o le tula fono whainga palota luafe suluiva o au o tui ma le li whano va le toa sualo vi le lua au le malo wa o tu ina antua I nei le tusi whamaonia mo se sui tau wā ua ta ua I nei wa filifilia e avea masui su fono le parlemene le malo tutu tasi Samoa mo le tu malo palota sa fata numera lua. Tu ia pua fotongi le toa tu ina atu ilo nei lima I vailele ile nei aso sul tolo I ulai lua afe lua suluono ma le faa lo alu tele tu I male le fano va le toa suala wili lua o le au o le malo. Warrant of election pursuant to Section 84, Bracket 2, Bracket P of the Electoral Act 2019, I, Tui Malili Whano Vale Toa Solowid II, Head of State, do hereby declare and issue this warrant of election to candidates mentioned herein is elected as a Member of Parliament of the Independent State of Samoa for the electoral constituencies of Safata number 2. Tuia Pua Fotongi Letoa, given under my hand at Wailele this day, the 13th of July 2026, Tui Malili Whano Vale Toa Suala Vi Le Lua, Head of State. Yeah, Lena, o le mani nonga na tulangai pe ona yai, yeah, la tato wa le filfili ai, yeah, ma le toi filfilia o le sunga ya tu ya, yeah, ile tofi fai pule le tuma loa sa fata numero lua, pe ona il finga palota le titi le tuma lo, yeah, ile nava yaso na se ima vaya tu nei, o le afiafia nafi po se meo le tale tolu, fa solo mai ai le afal tolu le na fa e se mai ai le sa, ya o leo na fanua le na toe taliu mai ai le whainga malanga, ya ale te tai le tato malo ma le au malanga Samoa.
ia mana tu il til atu talofa tua iai mato yo talofa tua iai faisi so le sami ia mato tala noa mana ni so tatu pa anga I toke lau fa mai ia pe wa masani ala to ia le i falling of ia le sami taimi uma o le taimi si ia le taima maluta luta ai le tai ia wa masani la to tilo ma la to va ai ia ka ikala le foula tilo atu nei to inga mato isowa ia o le taimi le na momoli mai ai ia na tato malo ma le fionga le palemia ia ile vatele ia talo fai ia telo ile isi le talo ia tato do foi talo o mai langa le le tua ina ia fulau ia malmanuia ma fa sa ngale mo mai le fai nga malanga ia le toi tali mai ia e pe ona ia le vala ulia fa bitoa ia ile tali fa alo atu foi ile vala ulia fa bitoa na tato ma uso I toke lau ia ile fa mna tuina o le sel auto sanga o le sotanga a toke lau ma New Zealand bi ona iai ia malo le soifo manuia na tato pa anga I toke lau ia fa tai foi lo tu tali malo le lei ia tulanga pe ona masi ia tuai le fionga le li palemia ia male fale tua mai se foi a fionga I minister ia male au malanga uma Samoa na mafai ona auto va atu ia I toke lau a walfa moi o le taimelo wanti lea o toi whaminu te le tana tā leo le itula ia fitu ia mana tu le tātou semba tātou whavivianga so o toi lea ma tātou telefon mai vai whanua i le nei tai au o le nei lawa ia tai au ia o le whaamalo si au ia te oe ia tā pena fia mai lo aso tā pena fia mai le amatanga o ngā ruenga matute ia o le nei a salua whavivian te luwa besa nei se ula le sa besa tā ila lio tunai ia o lo tai au manino le nei Money
Tasile tino, tasile fatu, paula malo, fa amoe, oe, o mia oe, o lo tai ao manino, o mia oe, pe ai mai lo tino. Oe olo malo siana, a o mai o asoleana, au la malo fa amoe moe, oe. Ia le na whawhiwhianga na mai le webese se ula le sa i la leo tunai o lo wha moe moenga o e le atua e o Jesus Ia le nei tai ao e na ua tātou neli tu lai fitu Talofa atu se usa a Veronica ia masiona li i le nei tai ao ma le no whaalo ma lo le soifo manuia ma lo le lange ma ia whamanuia le tele le atua ngā ruenga ma tiu te whai le nei aso ai taluai o le utale i tu lai fitu tātou se mai loa ia i le loa i whaasana winatu tātou telefou mai vai whanua i le nei vaenga le tai ao bea fo ina tābreina ia ma o la whonga i nātou le tamai tai a wheni en fia whereti mai le vaenga o telefou so mai lo whaafonga Talofa lava o talafo me vei whanua o le nei tai au. Ua asia le fionga le pale mia, sunga la o le mani tole o te pula te Valfosi Schmidt, le va au le MV Aurora 5, au whanga solonga luenga te whale lega le nofuanga te sawaa, a le Polaris Marine, i by New South Wales e au Italia. O se singa sa whai ina ia sila tonu le pale mia, ma le o malanga le tūlanga ua inga luenga te whale lega le waa, fa pele te sio tūlanga uma mo le saunga le mu, o fe malanga inga le ngata I whale. Sa awai le singa le minista langa lango ngaluenga te tele, tai tu ave kapiteni valo anga ta titi iona, le tai tai fono le komiti fa atono le pūlenga o wafu mataulanga, papali I Willie Nansen, pule silo le pūlenga o wafu mataulanga, tia mana kapiteni fo tu tasi fa mausili, pa pesu ia company o le Sea Transport ma le Sea Lease, na whailo o le sini au tua le singa, o le luino leo le tūlanga o le fausanga o le waa, alu I lumo le ngaluenga toi whaaleleia, ma le mau o se whamatalanga manino, I le taime whaamoe mai a ngaluenga, na whailo le fionga le pale mia, o lo tu mau pialo na whaatuatuanga I ngaluenga o lo whaatino le Polaris Marine, ma o le whaamua le malo, o le whaamai ina leo ngaluenga umai tono le taime o whaatulanga, ina ia au sia tulanga mana o mia mo le saunga le mu whaanga tai whali, au le itoi whaafo I le waa, malo na whaonga ina. Ua sainia Samoa mai sa tunu o le Pasifika. Se malienga whaavao malo I langolongo I le tina e no le tālunga laka piliki. E ale se fisosoani e tu sa male lua se lau 50 miliona tala o se talia. Mai le malo o se talia. O atunu olo o awhie le polo kalame. O Samoa, Fiji, Tonga ma Papua New Guinea. Maulo na whamoe au tua le whamalo sia leo le tina e no le laka piliki. E amata mai lava I whanau la iti. A wao I la tau I o le a avea malumana I le tālonga. Na saini le malienga tai o nei atunu. E au fie ma le fionga le pale mi o Samoa. Sunga lau le malia tole o te pala tai Valfosi Schmidt. Fata se ma le langolango le presidente o le laka piliki. Fa pele komiti fa foe. Na sauno le fionga le pale mi o Samoa. E fa fetai le fisosoani le malo o se talia.
mai e tā ua o le fsosoani, o le a whaalei ai no fuanga me whaingaluenga, mo awa onga whaapele whaalautele no polokalame, mo whanau matupulanga lalo vaoa. It is an honor to be here to celebrate the launching of the Pacific League Partnership. I congratulate the Government of Australia and the Australia Rugby League Commission for their leadership in bringing this partnership to life. It reflects the shared belief that sport has the power not only to entertain, but to transform life, strengthen community, and deepen to enduring bonds and unity of our Pacific family. It sends a powerful message that our Pacific matters, that our young people matters, and that investing in sport is also investment in stronger community and more prosper for our future and our region. I'm here and my presence this afternoon present our government and our people full commitment for Rugby League. Rugby League is more than a game. It is a source of national pride, the way we bring community together, and a powerful platform to develop our young people and presentation to our new opportunities. For many years, Samoan players have much extraordinary contribution to rugby league in Australia, New Zealand, United Kingdom, and around the world. They have inspired millions through their talent, commitment, and humility. Yet each other and those players began somewhere. They began from the villages, on the school field, on the local clubs, from the supporters to family, coaches, communities, who believe in them and encourage them to their dream. O lo whaamoe le malo ma le lakapili ki Samoa, o le nefsosoani, o le whaamalusia atili ai le atina e le taalonga, ma fsosoni le tapena ino au whaavau malo, e pe o le toa Samoa ma le whetu Samoa, a o na ia fo i le seifua maloloina, lo tonga tasi, ma avanoa mo tupulanga le tunuu. Ua tali alo ia nei le matanga luenga puna o whal natura ma le sisio manga, ni moli alu i le la po solar light, ma biogas mai le malo New Zealand ma Israelu. Na whalia le fionga le minista, Honorable Ale Vena Ali, o le whatubeina na ngawhale ma le matanga luenga o sisio manga, ma na paanga, a wale fsosoni mo fioanga ma o ngā umai a filfilia. O le tawa le nei fsosoni, o le mawhai le tunu o na whaungaina me whainga luenga whatekonolosi, e whaungaina i le malo si anga mai le la, whapeo tō la foa i e whaititi e le whamoe le swau. Ma le atele sa ngā moa onga, whapele malu puipui o tangata nuu. O le aunga ma le whamoe le so, o tātou whanga potpoto mai ai, sei o tātou moli mawina nisi o soswani mai a tātou pāanga, moli whaasoina i le mamalu o le atunu. O le polo kalame sa ngā lue ele mtanga luenga sisi o manga, ma puna ofa na atura, maana pāanga moli whaatupeina. O le whamoe ina ia mawhai lea e le atunu o na whaongaina teknolosi. Te whaongaina e le malasianga mai le la, whapea ai o tauta la whai e whaititia e le whamoe i le swau. O le a tele se au ngā mo le malupui o le sisi o manga. E siria ma le tolu suru a onga, nuu ma fioanga, ai meise e kalesia o le a whamanuia ina i le nei whamoe le so. O le talo al malo e ta walatu ni tanga luenga, ia o ngā nei sosani mo nuu ma fioanga i le nei vaitau, a o tato whenga iai, ma le tūlanga maa le ale soa o maua, o na whewesia inga o taua i tūru inga o lallangi. O le whaamoe ma whatau le malo, o le fsoswani le a inga whaapea onga, i le whenga i o le atunuu, ma le lallangi ato i le maa le ale le tūlanga le swau, ma le whenga solo inga o whataua inga, i le whewesia inga o taua i sa sae tūtu tonu. O talafona o le ni tai au, manuia fuafuanga le aso tō whaso i fua.
Ia, o le nau a whawhonga le tātou tunu ui le lua I whasalo nātou tātou telefon mai vai whanua. Ia, o le nei vaenga o le tai au e be o le tāpana ina tu whaatasia. Whonga I nātou fwoi e le tamai tai po le uso I a Whaini and Fefereti mai le vaenga o telefon. Ia, o le anto I whawhonga ia I pe atali tula e valu I le tai au nei. Te leo vaenga tāua lea sa tāua I tātou telefon. Mai se le tātou vaenga lea whamanianga ia I tātou mōli fo I alu li lab o tātou solar light. Ia, silia malitolu sulu lea whai o a onga leo whamania ina. Ia, mai se fo le soani mona I a inga le sila mamau lea le tātou malo. Ia, tau la tu fo I le mtanga luenga. Ia, o le puna oa whanatura ma le sisiambanga. Ia, le peona manino fo le sauna anga le fionga le matua. Ia, le fionga le minister Honour Paul Alevena Ale. Ia, I le vaenga lea. Ia, o whai tutoa ia ma whaamanianga ia tala mai lava le li mo tātou aurol mai. Ia, ina isi fo I atunu o lo tu ina mai le lātou au. Whaamafola mai peo lātou au. Ia, awalo tātou tunu. Ia, o te loa ai leo lea whainga paanga. Ia, ma leo sosoan. Ia, o le a whai pea I lava. Ia, wa stasilo vaenga tāua. Ia, e pe ona... Ia ile mama o le silsila le tātou malo. Ia ona o le o tātou le wha moe le soa au ule e au mai atunu mamau. Ia ai manatua le toi na amalaina tulanga pe ona iai taua. Ia lea lo wha ngaso le pea o le aso ma le aso o le aso ma le aso o le avai aso ma le avai aso o le masina ma le tausang. Ia lea ua fia ne ua whaisi umi o wha ngaso lo lava taua iai oi e le vaenga lea sa e tututonu. Ia, o le alawa lai, ua mingoia I loa la le tātou malo, I le isi fuafuanga. Ina ia, awa I lawana I motu sia le maua pia I tātou wa tunu. Ia, o le malama lama, ia, ma maua tātou mōli, ia, vaenga ia tātou titua iai. Ia, mana ia sia, soani masia, wha mama, venga fo ia tātou I le nei vaitau. Ia, misi ai. Ia, o se wha manatu vo inga le wai, ia ta itala lea tatu wha moe ai I le mōri le ola mai le eltisi. Ia, ai pe o le ua taulo ta mawau. O leila kaulanga, ua kaulanga nganga wha tau se sola lai. Ia, e wha pipi I le maota malawa, ia, ma taula ia le tulanga vo inga le o le aze taimi e tupu mai ni pefia. Ia, o lai lava le tatu tāpenanga. Ia, tulanga na mana ia I vaenga lea sa ta ue e le afionga le li minsta. Ia, o le si vaenga e pe ona iai, ia, o le mai moa uma lawa le tātou tunu u I le tālonga le nanga ia tua I le final fo ia le ale awal pengilifi. Le vaenga le wali ia pengilifi wa o au ia. Ia, ma le awal le Queensland. New South Wales ma Queensland. Ia, ele nawa ia sona se bawaya today. Ia, to telefo ia na ia tātou tangata whaiela tō peti pitinga. Ia, o ui ala na o au le, o au la malola au, malola au o na o lo tiltilo ni au le ta alo mai ina I alo tātou tudu ufo ile e masani o na nga I mai whail tātou au le al toa Samoa. Ia, pe au e taimi o tālonga laka biliki. Ia, le pe ona sau noa fo ile a fionga le teitai o le malo le fionga le li pāle mia. Ana po la ule le mali toa le o tempo la te wā fo se schmidt. Ia, e whaaftaia le anga le lei o le malo Australia taulo atu. Ia, ile a fionga le li pāle mia Australia. Ia, ile whaatafa whala lea o iai. Whaamari ei nai tātou Samoa, o Tonga, o Fiti, o Papua New Guinea. Ia, lea fo se fo yo le faile tato au la kapi fo ile ale moana moana Pasifika ia o le la na o tafatolu le yai ia o alo mafa na wa ale Pasifika ia pe tele lava ia o le au Samoa o le au Fiti o le au Tonga le mix fatas ia o le fo ila wa manuia I Papua New Guinea la toia ia ile fo fa manianga ia mai se le sila fo il tato maloi na ia pure up ia le a tato au ta aloia ele ngata le awali I le to Samoa ia a ole au fo eta mai tai le fitu o Samoa ia ita alonga ia mole anga inga iluma o le vaenga fo ina lea wa amatai ona so solo atu tono a onga
ia ma ua amata na whaatino ina le tūlanga lea, ia o le tapu e mai lava o le tālonga o le lakapi le ngata lakapi uni, lakapi liki, ia i te tonu wā onga, wa e lesta mai titi lau tala saa wā, e lesta mai titi, matua i vai vai alo na bafo faufu, ile le onga vai le peni ma le api, ai atu lai mea tau tālonga, matua i polo fesa, matua i te lelo nata mai i mea tau tālonga, ma e mawhai o na ia whaatino ina mea tau tālonga. Ia a eila lesta mai tifti fo inga le makua i se lau pa se ne lona mafo fau i le api ma le peni. Ai a whea koe aru ka alo makua i le mawhinka mo e lungo se malai. I ese a. Ia a le lau tilo atu. Ia i le te lea le whaamanianga lea ua tau li mainai e le ngata o tātou o fiti o Papua New Guinea o Tonga. Ia mo le tau mawhainga o tālonga ia le la kapiliki. Whaatalo wātou whaamalo wātou le sunga ia Johannes Smith. Good morning. Malo la wala sui whamanbia le nei tai au. Ia malo le lausu. Talo whātou fo i le sunga ia Loina Tumua. Good morning. Morning. Malo la wala sui whamanbia le nei tai au. Le tina ia Moti. Ia msalato enga ina Amerika Samoa. Talo wātou le uso ia Solema. Ia maiselu uso ia Lone. Ia tamaya Salimoa. Ia ma nei ainga umalawa i Tutuila. Ia ma lor sui fumanuia ia tau nei tai au. Le tamai alo i pom se lanto ainga. Ia le sunga ia fitalainga. Mai se fo le tofaya talofa. Ia tongane a tasim se lanto ainga nainu uli. Ia talofa fo le tongane a hat. Ia mai se fo le tonga ia tuu. Ia talofa fo le uso ia tifa. O le faltu ia tifa. Ia mai se fo o na i o tātou tangata fo'i, na i alo fo'i matama whanau o le tātou tuno i lātou e ngāle lue ia e le stākisi Amerika Samoa ma lole la usu, ma lole o nusai, ma lole wha, ma losi nei tai au ia i ngā luenga matiu te whai ia a talo whātou nei tai au fau, ma lola wala sui fumanuia talo whanito ke lau kwa mai kotou te nei tai au ia ma lo ia o teiloa o le aso moe nei ale to tele ia si vaenga se ito ke lau o le aso malo le aso le nei ile mai ai fo yo tape nanga mo la vai pe ona ia le fa mo to ke lau ia le li tilo atu lava male manino mal toa ia tulanga pe ona ia le fa mana tuino se lau tu sanga so tanga to ke lau New Zealand ia le ana mawalunga ile vala ulia ia o le tātou malo Samoa ia o ko semana ia titi antu tu sai le ia se singa tele ia o tātou whaatinonga nei tātou uso toke lau talo antu le uso ia upu ia langi shanta o tasi ia male loa toke lau whakaofo a tafu nukunonu ia ma lo la wal sui fo manuia ia to nei tai au ia a fai wale ai alwa se me fai o le aso nei si pela lele upu malo lo ia wasala lava ina malo lo le nei aso taile tali le lei ia o le masi atu fo i o le taitai o si amato watu no ia male au malanga ia tulanga peo na ia le fa moi na ia so tu na yatu ia se malia mal tātou taimi lua sono minuta lau tene li tu lai fitu nei tai au ai na waianga mai lunga lea tele ia ma lor so i fumaruia ai fo ina wanga mai anga i se fo anga i se mai lo mota mlu lau o le whamanatu na ana toi siaki tasi lava le loka le fale ia ma toi siaki atu ia le palaka le na palaka ile auli ia o le vaenga le tua le tu noa le sa palaka ile le iputi le tai au toi siaki tasi atu lava ia po o maule le loka ino fai to o lo maota mo lo lawa ia pe a fai e se pa fo ile si o mi ai ia po o maule le na ona loka le pa ai tele ia nga i se mai lo maota mo lo lawa fai mali mal ne tai au on le tai ia tato se me stanto fa fianga ia tato se mai le musika mai le ovebese entro mava ia male avausu ele nei tai au ia lau avale le tua ngale mai lo nganga fo launga Samoa mana ia tato tangata nei tai au ora na kongo ka ko ka sila fai nei wo ma ko sui
le polkalame o le ofise o komisio ngā ruenga le malo, Talofa ma le laufufonga fia o le sini au tu o le whaalelei o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga ma ia whaia ma le laufufonga fia ia whaataua ina le whaalelei o nanga lau tele ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu ia mata ata ma whaalo alo e whaataua ina foi fina ngalo whaalia ale mamalu o le atunu e ala i pepa fesili ma le ngarulu e whaatasi ai ma le mamalu lau tele o le naunau tainga ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia ma le whaamaoni e whaamanie ina e so se tasi o le mamalu o le atunu ilona vave ma le lelei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai ia oe whaama ite swinga lelei Talofa ma le laufufonga fia Fifianga musika so fefilo ni vainga le taiao mai le vebese na aneseto falmo January February mati le wa Juni ulai tatou le nei taimi ya o le wa avatonu le itu lai fitu tanto se mai ya se itu ina tu lava ia le tatou reporti la ta mai nel tala tau mo tatou tu mo toke lau
O whamatalanga winga lolo wale tau, numero mo mua, ia po o le lipoti numero mo mua le nei, mo o ngā Samoa Samoa le no whamawina lo fisa vai tau tā lima, ile vavea nei le so lua sulfa yulai lua fe lua suluano. Whamalusia, whautuanga mo o ngā Sami. O pea mo mawhole e sa e New Zealand lo au mai savili e whiololo mahalolosi le tua aloa, savili mai sauti sa e lunga le atunu u, e o atu le lua sulima nga ia e le tolu sulima kilomita le itu la. O nei savili o no whaasolo ina mahalolosi, e le tolu sulima nga ia atu le 5 kilomita le itu la i se taimi muli muliane le so. Ma whaatupla ia i le maua lunga o ngalu e sili atu ma le lua tesi ma le 5 mita i lunga o ngā Sami o le atunuu. O nei tūlanga le atu maua na awhiai o ngā Sami a ngā iatu i le whai unga le vaiaso, i se whakapoponga o le swatai maua lunga le tausanga i wha moe o le a whamawina i le aso tai au, aso lulu, se fulu 5 Julai lua awhilu ono le tūla e ono whas fulu le tai au. O nei tūlanga i taunu uwhatasi, ma le si ma le maua lunga o ngā lumauma, ma e ono lo fia ino fuanga ma ale ma maua lalo e tulata i ngata i whale. E ono iai fo o taota i la fo i mai i lunga le ele o lea ua wha maalu sia i nei whautuanga mo o ngā Sami o mo Samoa ai o le antu maua na mata i tū nei winga lo lo wā le tau ma tu i na antu wha mo maunga la tamai i le isi sululua a ngā i le lua sulwha i tū la o lumanai. A fianga e ono alia e maiai, e lo fia no whanga tulata ngā te whale, so mo titafe a Sami, e mahalalosi ma whaatautau savili. Here's our Marine Severe Weather Information, number 1 for our Samoa. This was recorded at 5 o'clock on this Tuesday, early morning. Marine advisory is now valid. A high-pressure system centered east of New Zealand is directing moderate south easterly winds of 25 to 35 kilometers per hour across Samoa. These winds are expected to strengthen to 35 to 45 kilometers per hour later today, elevating wave heights about 2.5 or 2.5 meters over the island's marine waters. These significant wave conditions may affect coastal and marine waters through the weekend. In addition, the highest tide of the year is expected to occur tomorrow, that will be Wednesday, the 15th of July 2026 at around 6:40 a.m. or 20 more minutes to 7 o'clock tomorrow morning, which coincide with elevating wave and swells activity. These combined conditions pose a risk of coastal inundations and low-lying coastal areas, with debris potentially washing shores. As a result, the marine advisory is now enforced for all marine waters of Samoa. However, we will continue to monitor the situation and update accordingly over the next 12 to 24 hours. Potentially matter for Samoa, coastal inundations, strong currents with very rough seas, strong gusty winds. O le tātou reporti mua le nā o le whaitaunga mua ea o whamatalanga winga lolo wā le tau mo o ngā Sami le tātou atunu. E le mele fi whamawhatu. Whamai o le swā taima wa lunga le tausanga nei lua o luono. Ea, mo le sule fia o le swā taima wa lunga le tausanga i whamoe le a whamawina i le a swā tai au. So lulu se fulu 5 Julai lo o luono i le itu lai ono fast fulu tai au. Ea, o le wa uma pea whapeho o atua leo le a awharifitu. O le toi 2 minute le fitu a tai au. Ia, le yel fufanga nei. O nei tūlanga tau du whaatasi mai mangalu mau lunga mai ono lo fia ino whanga maali ale mau lalo e tūlata i ngā te whale. Ia, ale nā, o le vaenga nai pe o ne yaile whaitaunga mua, ia, o le tātou tala tau o le tātou tunu. Tāna wanito ke lau, lo lau o le sui whamaruia, ia, ala bai os malo whaafonga reporti lanta mai fo ili nei le tala tau mo tau, pe ono whamawina lo official vai tau, ili pensula mo nei tale ono, ili vaveao le so. O winga le tau os vaenga pao ma maul ea whapeao mo timolo a fia i pia le atu tui lau. O se vaenga nei mo o ngā Sami o le atu tui lau, ia, o le
Angi le savili mai saute sae, e lua sulu lima kilomita li tu la ia o le sami so. O ngā sami na mo lau whanua, o le antu tue lau, whio lolo whaasolo ina malosi savili mai saute sae, e awo ni su taimi me le timu, whaapia fo i dai wila ma whain tili o le ayai. Very blessed good morning, and Talofa once again to Kilau. Here's your morning forecast for you for this Tuesday morning. Recorded at 6 o'clock on this Tuesday early morning from our mid division at Mulinu'u. Situation: a trough of low pressure with associated clouds and showers continues to affect Tokelau. Over the marine waters for Tokelau, southeasterly winds of 20 to 25 knots, 35 to 45 kilometers per hour. Very rough seas. That's for the marine waters. But for overland, wind, monitor first southeasterly winds, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Ialena, ole tau wha umi antulena, tulanga pe ona yaile reporti o le tau, ia, mo se tātou tunu, a mai se fo i o toke lau, i le whaafunga mai ma le sila mai le nevaenga le tai au. Ia toke lau, ia lena sila umala vai tātou iai le aso na vifaisi sou le sami, ia o le lava iai lava ia fautuanga fo i mōna ia tātou paanga i toke lau, pa mō tātou i Samoa, ia o lo wanga leila wale li iso tātou o tunu. Faisi umil tātou reporti na tātou inatu, ia ono le tūlanga fo i leo o le otoi whamalusi mai fautuanga, ia mō o ngā sami ai. O le valo ia lo fisal vai tau, le lātou poto ma lātou sila fia, whaal vai tau, ia epe ona iai. O le toi luas fulu minuti tāl fitu le tai au, aso lulu, aso sulima yu lailu olu ono whamawina ai, ia o le swa tai pito sili leo na mawalunga, ia i le neitau sanga atoa, luafe luas fulu male ono, ia so la tātou mātai tū, ia mai se fo ile autou tai le tātou o tunuu, ia tulanga pe ona iai ia le whaaftai le official vai tau bunenga ma le whainga luenga i le vave whai loa me le vaenga lea ia ina ia vave wha o atu le reporti ia i au fufonga mai se lawa le autau tai le tātua tunu whai whaatatauanga iai fuafuanga i le whaatanua le tātua porklame le tau whaama le uta na ina ia ana ona matu lawa le tātua tana le tau whai whaatatauanga iai au fuafuanga ia ai mai se lawa auto tai al tātou tunu mai se fo i whamalanga inga i lunga le sami o le tai au le o le a whamawina ia whaisi mawalunga soa tai mawalunga ia o le neito sanga atoa le whamawina le soa tai au ai moli le nganga whaafte tele bulenga ma le whainga ruenga a le official wa ai tau ben suna munu nei manino le tāo tonga ia ua iai fo i le nei aso lua la tauia ia mai se o le te whaafunga mai ne tātou pa anga i toki lau ia e le nei vaenga le tai amanu ia tele tiu te mawhaiva ia o le nei fo ia so le sunga whaese ia mai se wese lato o whainga luenga o le watoi luas fantasi minuta le toina ta lea o le itu lai valu i le nei tai au ia whaifo ina wa ianga mai lunga le tele ma alo leusu ma alo le onu sai mai ma alo le wha malo si mai tiu te mawhaiva o le nei tai au tātou se mai stato whaafifianga ia, o le bese ma le bese le ali tango moa soa Felice Mikaele. Ia, ma musika le tai au. Good morning.
toina. O fea ai usu po ye. Si o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Whalongol vai ngā lua poro kikian malo. La foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala. Awano le leia le si taru sanga ia i mosi masini fo i le bidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele. Ile whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei. Masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava. O te alua tu lai le whare komiti taru sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele, whapeasa le rolonga mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 whapeasa le rolonga i le 5 Pe asi fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Wala leo numero tasi Samoa. Tuipi le si ufofongo Samoa. Vala au mai le vaenga le marketi. Mo sau wha lau iloa e fia whaia i se tau wha amali loto. Maua le wha mama avenga. Mo oe malau bisinisi. Ua so ai Samoa. Amerika Samoa, toke lau, male lalalangi atoa. Iana la leo a mo 5 whao. Wha mo iwa tasi tesi male tasi. Iwa lua tesi male tasi. Male tasi o fitu tesi male wha. Vala au nei loa i le telefoni. Valu wha lua ono tasi fitu, ma whaafesili mo le vaenga o whaalau iloa. Tuipi, le si ufofongo Samoa, numero tasi. O le taimile watine vaenga le tai au le oto e se fuluma le 5 minuta le toina tali au le itu la e valu e a i le tautu mala unanga le si ufongo Samoa le tuipi le nei tai au fau. E sau le text se fa mai, oha mai oi. Ia, ajala watu i le uso ya ruta o ke sene o tupo. Morning sis malo le uswa i le nei tai au matango fio le tato o tua, oh yes. Manu ia ngā luenga nei aso lofa te latu mo o le uso. Ia, after tele lava ruta. Ia, malo fo i le ala uso malo le soifo manuia. Ia, manuia fo i o faiva lu filima o le nei tai au. Whaatalo whātu i le uso ia Veronica, ia, ma se lātou ofisa, ia, manato lea fo ua lau sumai ngā luenga ma tiu te mawhaiva, ia, o le nei vaenga o le tai au, ma lo le lausu, ma lo le soifo manuia. Ia, whaatalo whātu le uso ia Sofia, sunga le whaawhengainga, Reverend Neil, whatui a la pua, ia, ma le no whaalo le nei tai au, ia, ua ngā i fo i tiu te mawhaiva ma sani, o le nei aso, ia, ma lo lava le soifo manuia, ma lo fo fa fo mai tina ya vai loa ya ma se la to ai ngai nai no fa li mai se to to la unanga le ancien nato papa shop nai no fa li ya ma lo la la uso ya to le nei tai au ta lo va to le sunga ancien se la to company na le chen sam ta to malifa ya ma lo la va la uso nei tai au le fionga ya ma lo le uso ya tav ya ma le o fenga we go fo ya le LTA va nga le LTA ya wa amata fo na uso atu nei tai au ma lo so fo maria ya ma lo langi ba talo va tu sunga to ina samoana val to ya peka ya vale no falo ma lo so fo maria ma lo le uso ya tu te ma fai vai pe ona ya ile nei tai au atalo va tu ile tongani ya Greg mai se fo il tongani ya Ryan ya mali tamaita ya tawila bulenga male ofainga wenga le agriculture store ya la to la la ina vitele mai se fo il la to la ifunga lei sale longa le boteli se la fai ya le wo mana tuai ya na wo fatalo fatu swainga sia le agriculture store ya o tato pa anga le mole aso freile ya o vai aso te just talo fatu il bulenga male ofainga wenga ma lo le lausu ma lo so ifu maria ya o il tato fale lo le fale lo fatu anga ya o le mawai ia le vai la au fo ile e tape ai ia le mea fo inga leo le monga sia mangi a wai o le na ofisi sa la fatu soli e ye le si ku inga monga le wo fo mai ngei le wa mau te tono fale wa mau mai se lava o moenga ia o ka poki o sefe ia e o fo ila te tono ta vale ia le wa mau le to inga monga nga afa mai lo sa no mai lo ia so ia la agriculture store mai o le monga sia mangi o lala ua mau le vai la au ia le wa u fa so atu ai ia wa te lo le ua
sa le ingi me fa penga e mawai I maota malawa ale o mawai e ia la vai la au la mawai o vai ngalinga ia le officer foi not officer fa toanga fale o loa fa toanga ia e mawai la uma nei ai nga ila le funga nei mawai ai nga ila vai tele mawai ai nga I foi o tele sala faita to wi so vai ia anga ia nei nai sale longa I le fale loa fa toanga ia nai mawai ia le vai la auna ia eti nei ai matape ai ia wa ona me e kau ku fua o le monga le e tau tu fua I ngai ka mai fua mo ngai ka mai mea papa e fia tele na mea nei e na nofo I mea vai ngane mea pongisa ia o lau papa vo ngale le o valia o la po pepe mo lia pongisa fia ia vai ala I foltai au ia la lo kau ku fua mai ia vai ngana pe ona yai la mawai I tanto falolo fa to anga le vai la au ia ma so swani wa te loa ia wa tele lava nei a inga ia wa fia I city ma manu fa la fuane to low down ma fa fu mai ia a talo fa to fo ile matanga wengo le ia fo dentro ngo mana tu le wanga ya tu ia ale imtama te malo ila to to find lunga la tele vai le traffic ia a wal fa so le mai ia o lo wanga mai ia male vainga fo ile o le tato tu fa ta sia I tineia ia le tupu mai pe o fa lava tu ta vale o le lava ya ngai ia a tato fa lava tu ta vale le lava yai ele misi se va yaso mal ta vale la vea ele misi se va yaso ma ia ai fai malia mai lo sai lo la tele le ta ya ia fia ya ngai ia fai malia lo wala ia ne ia tato no nau fo I tul taimi mai ia ave ma vaenga e ono a fai nai fe malanga inga I lunga o ala tele sa se vaenga lo o fa wina pea o le lava tato tu fa ta si matanga wengo leo tato por clame fai pea o le ava yaso say no to illegal drugs wa pepe sei mantu tamaiti le mantu fali alwaku lo le ad le ai lunga TV iva le TV al malo ko va alonga kunga say no to illegal drugs wa pepe sei ya lo mafana ya o lo fa wa bel tu langa na ale alo tau la mua ile matanga wengo leo fal pui ma le toi fo ta ina ma to ititina ila lo tu langa le ya mai sai yo le afianga ya o lo tato o tunu ya matanga wengo leo malo fo lo sa yo le fo ye sa no manino lava ia le sui fo ile matanga wenga pe ona mai tato por glame ya wa fa afta ya ile matanga wenga ya le tu mai le tau au o sunga I fa fiangainga o ekalesia ya o le lango malosi ma le pongi malosi pule anga malu li mafai pule ya lea fo I mata upu pito sila na taua ya le lo fa nga solo pel tato tudo o le vai le wa lo subai le wa nai ya fa pele I maua sa ma lu taya ya sumai sumai ma tu ma o ma le wa tau mai le malu taya o sta sa maria ngale le ya wa fia fo tato office le nei taya ya ma wai le vai salo o ka se au le vai salo so wa au le vai salo le taya pe le au le ka kalinga sa mo ia ya le na tali la malu taya ya ma vai pe o ile inu fala au tato se mai santo fa fianga ina o toi fitu mo le afa minuta le tona talea ya o le tula e valo le taya tato musika pe ama sto lua ni tato pese tato se atu lo toi fa sala tato telefon vai fanua ya ile nei vai ngale taya o tau langa tangaloa ya sau ata na le nei taya o fa ile isio lo so na wa lua fitu ai na le ofisa you look nice you look absolutely nice.
Whawhiwhianga nau ne vaenga le tai ao le o tātou le tu le valu tātou se mai I le toi whasalawina atu tātou telefon mai vai whanua ia tāwada ina whakaina le sunga a wheni and whawhareti mai le tātou telefon team. Talofa lava o talafo me vei whanua o le nei tai au. Wa asia le fionga le pale mia, sunga la ule le mani tole o te polata I Valfosi Schmidt, leva au le MV Aurora 5, au whanga solonga luenga te whale lega le nofuanga te sawaa, ale Polaris Marine, I by New South Wales au se talia. O se singa sa whai ina ia sila tonu le pale mia, male o malanga le tūlanga o inga luenga te whale lega le waa, whapele te sio tūlanga uma mo le saunga le mu, o fe malanga inga le ngata I whale. Sa awai le singa le minista langa lango ngaluenga te tele, tai tu ave kapiteni valo anga ta titi ona, le tai tai fono le komiti whaatono le pūlenga o wafu mataulanga, papali I Willie Nansen, pule silo le pūlenga o wafu mataulanga, tia mana kapiteni fue tu tasi whamausili, pa pesu ia company o le Sea Transport ma le Sea Lease, na whailoa le sini au tua le singa, o le luilui no leo le tūlanga o le fausanga o le waa, alu I lumo le ngaluenga tui whaaleleia, ma le maua se whamatalanga manino, I le taime whaamoe mai a ngaluenga, na whailoa le fionga le pale mia, o lo tu mau pelo na whaatuatuanga I ngaluenga o lo whaatino le Polaris Marine, ma o le whaamua le malo, o le whaamaya ina leo ngaluenga umai tono le taime o whaatulanga, ina ia au sia tulanga mana o mia mo le saunga le mufa anga taifali, au le itoi whaafo I le waa, malo na whaonga ina. Ua sainia Samoa mai sa tunu o le Pasifika. Se malienga whaavao malo I langolango I le tina e no le taalonga laka piliki. E ale se fisosoani e tusa male lua se lau 50 miliona tala o se talia. Mai le malo o se talia. O atunu o lo afie le polo kalame. O Samoa, Fiji, Tonga ma Papua New Guinea. Maulo na whamoe au tua le whamalo sia leo le tina e no le laka piliki. E amata mai lava I whanau la iti. A wao I la tau I o le a ave malumana I le tālonga. Na saini le malienga tai o nea tunu. E au fie ma le fionga le pale mi o Samoa. Sunga lau le malia tole o te pola te Valfosi Schmidt. Fata se ma le langolango le presidente o le laka piliki. Fa pele komiti fa foe. Na sauno le fionga le pale mi o Samoa. E fa fetai le fisosoani le malo o se talia. Mai e tā ua o le fisosoani. O le a whalelea I no fuanga me whainga luenga. Mo awa onga fa pele fa lau tele I no polo kalame. Mo whanau matupulanga lalo vaoa. It is an honor to be here to celebrate the launching of the Pacific League Partnership. I congratulate the Government of Australia and the Australia Rugby League Commission for their leadership in bringing this partnership to life. It reflects the shared belief that sport has the power not only to entertain, but to transform life, strengthen community, and deepen to enduring bonds and unity of our Pacific family. It sends a powerful message that our Pacific matters, that our young people matters, and that investing in sport is also investment in stronger community and more prosper for our future and our region. I'm here and my presence this afternoon present our government and our people full commitment for Rugby League. Rugby League is more than a game. It is a source of national pride, the way we bring community together, and a powerful platform to develop our young people and presentation to our new opportunities. For many years, Samoan players have much extraordinary contribution to rugby league in Australia, New Zealand, United Kingdom, and around the world. They have inspired millions through their talent, commitment, and humility. Yet each other and those players began somewhere. They began from the villages, on the school field, on the local clubs, from the supporters to family, coaches, communities,
who believe in them and encourage them to their dream. O lo whaamoe le malo ma le lakapili kia Samoa. O le nei fisosoani, o le whaamalusi atilia i le atina e le taalonga. Ma fisosoani le tapena ino au whaavao malo, e pe o le toa Samoa ma le whetu Samoa. A o na ia fo i le saifua malolo ina, lo tonga tasi, ma avanoa mo tupulanga le tunuu. Ua tali aloa ia nei le matanga luenga puna o whal natura ma le sio manga. Ni moli alu i le la po solar light, ma biogas mai le malo New Zealand ma Israelu. Na whalia le fionga le minista, Honorable Ale Vena Ali, o le whatubeina na ngawhale ma le matanga luenga o sio manga, ma na paanga, a wale fisosani mo fioanga ma o ngā mai e filfilia. O le tawa le nei fisosani, o le mawhai le tenu o na whaungai na mea whainga luenga whaate konolosi, e whaungai na i le malo si anga mai le la. Whapeo tō la foai, e whaititi e le whaamoe le swau. Ma le atele sa ngā moa onga, whapele malu pui o tangata nuu. O le aunga ma le whaamoe le so, o tātou whanga potpoto mai e sei o tātou moli mawina nisi o soswani mai a tātou pāanga, moli whaasoina i le mamalu o le atunu. O le nei polo kalame sa ngā lue elu tanga luenga sisi o manga, ma puna ofa na atura, ma ana pāanga moli whaatupe ina. O le whaamoe ina ia mawhai lea e le atunu o na whaongaina teknolosi. Te whaongaina e le malasianga mai le la. Whapea ai o tauta la fwoi e whaititia e le whaamoe i le swau. O le atele se au ngā mo le manupui o le sisi o manga. Na siria ma le tolu suru a onga, nuu ma fioanga ai meise e kale sia o le a whaamanuia ina i le nei whaamoe le so. O le talo al malo e ta walatu ni tanga luega ia o ngā nei sosani mo nuu ma fioanga i le nei vaitau a o tatou whianga iai ma le tūlanga maa le ale le soa o maua o na whewesia inga o taua i tūru inga o laulangi. O le whaamoe ma whatau o le malo, o le fisosoani le a inga whaapea onga, i le whenga iei o le atunuu, ma le laulangi ato i le maa le ale le tūlanga le swau, ma le whenga solo inga o whataua inga, i le whewesia inga o taua i sa sae tūtu tonu. O talafona o le nei tae au, manuia fuafuanga le aso tō whasoi fua. Le ai. Ea, au mai lalo tau singa tama. Le ai. Ea, tama, tunu pa mo se mo mawe. Oi kiki o awakonga o le ai, le ai. Ea, la tama, la ese me ke manga awai. Fale o ke le lunga le lima fa se fulu amo. O le taimile watine vahenga le tahe aho hea o lea ua se fulu minuta te ene leitu la e valu e le tautoma unanga ni elsi fongo Samoa le lua api le nei fo i tahe ao ea o lea so lua le nei a so sofa nei ea o le masina o lona fitu po le masina yulai ea wa talofa atu le sunga ya Filimaua ea good morning Samoa ea ma lo lava le soifu manuia ma lo le langi mama ya e le nei vaenga le tae au ma lo fo i le usu ya tulanga pio na il tanto por kalame ya e le nei vaenga le tae au tala fatu pe a fai ya o le na wa amata wa i fo i la toni so a tanto company businessi ya ma i la to e amata tala valu ya anga lele li itu te ma favor ta wa amata le nei tae au to tele la to mai sam tanga wenga ma lo
ia o nisi fo i ofisa na malo a matana tol tani tula iva ia mana to leanga mai la to lunga la tele ia uma fo nga a moli atu ma job nei fana ia la to wa onga mai se nei fana ia na ele vai asole nei ia taipio tato university au al papa ngala ia taipio onisio a onga ekalesia le otoya ele vai asole nei a ole to tele ia ole vai aso fai ole nei o le whainga malolonga le tuanga mai le kwata lona lua. Wo whai tau i tū la o na whaatirina leo stasio waenga tāua e pe o na whaurulu iai le sunga ia vaangi Kevin Laki. Stasio fo i o tama whanau maalo le tātua tunu e le tau whailo tūlanga pe o na iai ia le lau pepa le ta ua le life going Pacific. O le ua to e tau nuu fo i tono le tātua tunu ia sui o le au malanga mai le malo fiti, ma sui o le hatunu o Vanuatu, ia awa o lea, o le manai o lea wha moi moi, o lea sa fai malia ma amatamata na o tonu lawa tātou ia, nei Samoa, ia fai atuai, anga ia atuai o se awala le lei foi, e wha alawi lo ai, ia le tūlanga le sila fia, ia ma le loa a mai seo, ia o le vaenga leo whaalinga o la ia awa o le nei vai tau til atu a ka alunge so ka ofu to lol tai au a ta alu whaatau so ta ofu fo i lea a pe o lai tu whaatasi o ma ia whale ofu a ka le loa po o where whale la whaakau i loka ofu e ka ke manga o mai ofu uma o lea whale ma lea whale le alu i luma ma lea nga i luma o le sila fia ia ma le to mai nai o tātou tangata ia le whalala vaenga le peo ni whaurulu ai le sunga ia vangi ia o le vaenga le na lea ua ofi atu le Pasifika e ia o talitanunga le anga inga i luma o lea wha moi moi ia ma ia wha alawi loa ia e anga inga i atua i le lalangi atua e ia o talitanunga o le a mawhai o na anga i atu le lalangi atua le tulanga lea awa leo tultilo atu ia na amata mata mai lava na tātou i nei Samoa amata mai lava penga o le lima ia kampania sa amatai alua koi uo Samoa atua ia lea ua alua tala inga ma whaalawi loa i le whaongaina foila ia olunga o penga ta whailangi lea ua ofi mai le Pasifika ia ai whaatino lava i tono Samoa ia o lea laua to e taunu mai e nei ia le au malanga ia mai fitim Vanuatu ia walfa moi mole a matali al tulanga lea ile aso atai au stasi wa vaenga ia le satani malole official committee pule ina tangata whainga aluengan malo ia ile malanga mai e fo i o le sui mai le atomoto Cook Islands Public Service Commissioner ia o le komisina ia tangata whaingaruenga ia le atukuki fo ina tauwia ia le la satani malo ai taita ia e le fionga taita fono ia le sunga ia nonu le maunga sali mua va ai ia whaata se fo i manisio sui ia o le laulaua fono ia le tofaya ape lulu moenga sofara ia mai se fo i o le fionga ia fui maapuao Perth on Semo ia mai sole sunga whainu tusi sunga koroni tikiri ia ma le tamaita ia lo whaurulu ia il vaenga o suenga ma vaenga tau suenga ia ale official BCC le sunga ia whalau langa aia ia ma le tata official komisi ia pule ina tangata whainga luenga le malo te le o vaenga fo ile al tata BCC le ile manu lau ti le lo o tau ave pea le tātou tu epi Talofa malau fonga fia ia le whai mai ai o le ata, o le veitute, o le ata, o le medicine o le vaila awa ngā ia mo oe mai tātou uma e le nei tai au ia mawalo fia e te tāpena fia mai ai ma amata fia ilo waso ia i te ute mawhaiva le nei solua la tau ia o nei sinau vaenga e pe o na tani malo ilo tātou turu ia tulanga ia pe on whaatino ina ia e tonu la vai o lau whanua o Samoa
Se marawaru wati lea ua se fulma le fitu minuta leo te inele itu la valu afara valu. Ea, tātou se mai whamanianga o sui foma as whanau, se aso whamanatu, se aso whailonga ina. Ea, e pe ona iaile a solo na sulwhaale nei o le masina iulaiso. Au mai lau fe autu susia ilungo tātou penga ta whailangi le tātou so ta inga le tātou tu ipi Facebook page. Ea, mai so le tātou tu ipi YouTube channel. Ea, waitalia lava le tātou porklami matu inatu. Ea, le whamanianga o sui foma as whanau. A tātou se mai, tātou whawhiwhianga, tātou musika. Ea, mo le nei vaenga le tai au. Ai e lava se tau a tātou te tau. Ia, tātou tau ia mo Yesu. Le polka la me lo ofisio komisio ngā ruenga de malo
Talofa ma le laufufonga fia o le sini au tu o le whaalelei o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga ma ia whaia ma le laufufonga fia ia whaataua ina le whaalelei o nanga lau tele ma ia whaamalo sianga tau sile tangata whainga luenga upa le malo ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu ia mata ata ma whaalo alo e whaataua ina foifina ngalo whaalia ale ma malu o le atunu e ala i pepa fesili ma le ngaru lue whaatasi ai ma le malu lau tele o le nau ta inga ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia ma le whaamaoni e whaamania ina ai so se tasi o le malu o le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai ia oe whaama ite swinga le lei Talofa ma le laufufonga fia Tamili wantine vahenga o le taiao ia o lea ua lua se fulu ma le 2 minuta leo te lelei tu la valu le tautou ma le unanga le si fongo Samoa tu ipi Talofa ma laufonga fia e le nei taiao pa mai upo le bese na se ipa vaya today ia tasia la upenga tatu te tuli ai sa tani o le suafo Yesu ia wai ia e sau tapena foi it is our live on ready to live on a sound union to so songa yante ele amatanga nga wenga o le nei tai out o le ua tanu mai ia le sa fo o le to fai fa so to lo na seto sevelio ia to langa pe o le tai to fa so ma tai to tala no nga le nei vai nga le tai out ia fa tala van to lau to fa so ma lo le so fo man via ma lo le lausu. Ja, maar of je zo voor mijn goeie, dan trek ik het fili. Ja, met z'n voor je le papa je zo dat zo zo. Lang in het maar le zo voor la le voor daar voor maar le ja zo voor. Ja, le wordt dat zo le mai lang le maar fa so le le dat zo met zij silly. Ja, ele ngata o tai je le zo, maar lo zo voor mijn goeie. Ja, even per voor je Samoa lo na tulanga au te tele. Ja, of voor fatu, maar fatal fatu. Ja, me se voi le tu la tau i o e karesia le talelei, ia usunga fono, ia whapefoi lo tātou o tunu o leo a matafoi la singa la sou ma whengaso loai, ari ta whiri. Ia ngai mai lunga la tele, ia ngai mai tāu langa, o isi lau o le whatoanga, ia o isi lai lunga le vasa, lai o isa vai ipo lai o mai angai nei. Ia mai isi o lau a maka o ngā tāpena mea tāu la tau o warni yasu. Manaya tulanga na faso o pe ona yai ya ole vaenga foi ole lava sa tala noa tu lava taia ole ala usumai ya male tape na mai la tatu tudo ya manai vaenga pe ona tupu lo tatu tudo hele nei vai tau ala sa wanga me faso o lunga tele pisi ko fa kim so nga ke do pe la skala tau ma ulu foi ngai timu lai ti le tau vai toi fafu. Ja, te ilo li si vaenga na le tunu la palasina i timu i vaenga foi mo lunga ya o tatou foi sa vai ya o la fai ma mo na i timu ya le ngai mai lunga le tele ya o la ma nei sa wale si tipi ka vale le si ya la ma ya la ngau e se me o ya pa war me a wange e pasia mo ba la mo tu pasi mai nei ya wale foi nei nga leo ia fai ngofia mo ia le pisteli ia la me le ukari ma va vea wale va mino i merito tele ia ha fu ia yo le maroloa o ia te loa le pisteli la ia ia ka kulinga me ia te poa ma vai fo le por ko ko si ma vai sa ia ke uma vai kai me va venga uma kamanga ai venga pi or ma ke ki le yuka pi o nga yo ya Frankie o nga la ia ngi ka kamasa ki voi sa wala ma me alo fa popo o yo me la nga kuri si vai nga me alo fa yo wa ia fa ma ya nga i poges ia pe sa la nga la ma nga ya la fi fa ko kos ha sa wala nga fa kos le tio ai uso fia ma le tai au manaya lo la la pini me ma yo le me ko si me vai salo la si fia le toteli an so le ma tu wa mo ya le un ka si fa ko si fari ya o me nga le vai su le ba ko mo asi ko si ma se vai salo ya o ke le vai ngo fata wa o la nga no ma fio ai tu ya lo wa
Ai foi la tu foi le ati na ai mari foi a tu fale inga. Ion ma ngai o kupe pa fai ai pe se wa mi. Ai fai mana ia. Io fai nei fai ka o mari ka sanga fai. Ai fai falei. Io a fai nei a mi si va so le fu qua ko si le ala po si la po. Ona ia tina e nai pe ora faso al to fai faso sa o tele. Ona ma to fai tu ia faso le tu vale ata. A solo to o sanganga. O matua i wa fai al fuli ma ke kile ainga i luma la to mota. Ma wai le cash pa o le aso. O luma fale o sainga fai fa ka wi ai si a vai me vela. Fa ka wi a bosi a ale si ka lo ale si fa ka mu fale o sai. Oi. E ma sanil fa to talo. O tai milane, lai le umar fa ka ufi. Olai tali sa paia fa manianga ia la le ufi, manianga le tua. Ai pe ia su la ufa la uva ngai fa ko me vela. Toma fa vela. E wa so fa ka u fa si u fa pe. Ia. Yo pe fa pe fo. Ia ko pe fia pe kor sukala pe fa sukala pe lima sukala. Ia ho le vai pe fa ka mai menti a we kara ko makua. Ma wai fa ali foi duas. Fa mai me fa pe ia alu fa suli makala. Oso. Eu o colo ia me va pe o mau. Ai te no la fai fa to anga ke lo o supa. O le vana usu ia le sunga mamalo. Ya ele la tonga wenga fo ima la to. Ku dia kama se kai mi wa. Yo kama ngai mo ai kana ngokalo. Yo. E mo ia ia ku sai ka kia i no moenga. O ye si ia moenga i oi kalo. Oi so. A te moenga. Kalo i ka mu i ufi kuaku. Ke no la vaso. Fako fa longa le se fai fako anga moi ngo se moenga. Nga. Sole. Ele kiwa a papa e ki mai ko. Ai pe se manga tapo foi. Ai o que o se manga foi tapo. E ai pe fa ni malunga la. Ai que o qua e ha ia. Wa pe. Ia o le Esa o eles ko inga maso. O ke mga kuan ngai kaya o le ka ko fa vai salo le kaya. Maro lava. Ia wa o le sunga. La cho la wa mi ngoi. O le sunga mau malo. Ia ese le tala le fai te oi, ese o le tala le fai mai te. E masang nga makarangoa wa vidi mai ama tan no fa mai. A to a mai. Wa fu fa mai. Ko fo i mai ngo alo ya sil fa sao. Oh ia. A le ala e moe nga fa mai ya o moe na kala kal fa sao. Ko na pe al ka sanga te por ka sanga ko wala mo ko man fa sao. Ia. Ku sala nga pu e mar ka mi nga pela po a ia la mo ko fa sao. A pu a ku la ka mi. Wo ka kaunga. Ku fa pe. Ku fa pe ke le fa sao. A le ko me pu por pu a pe pu a. Ele ia ve. Fa mai kala i se wa nga. O le size a fai o le size le fa sao le ngai pu ia. E o merca i minha le size ali ala ai. Ala. Ala fa suele fa. Ala nga alu le single fa sao ma le ngor fa sao. E fai le ia le umu ulua mo malo. Ko kari le suala. Ia nga ia le manga ia inga ia fa su. E ala. Le ia mai ngai bia mai fa sao ngai ngumai fa nga pe yo. O fa sao na so nga falasi fa sao nga ti fale. Ya mai tele foi fio nga le fela fa sao. Le nga ka o me yo fa sua. Ya fa sao foi i fa sao nga fa sao E la fai ma to fa sao i o i tufta foil fa sao tilapia. Fai ma ko pa ma moe al mato no. O mato o le foi o le i umar fa ka moli va so. O le alu ala matoa o le juice mai ia mato fai pule sau no mato fai pule tono mo te pale bene o le natural juice natural sweet iri ma wai o se mai o i va ngare tu le lo tele lo faka mole o ka totua le tele ngo mai fuga ko mo sa vai o fa nga fa tau o no le tala foi le vai ngau mai ai kwai vai dima. Ma ku kwai vai dima le ke le au ampasa. Ia.
Pai nga foi e kama foi e fakasi fa kaula kama ale ko modi ya ko fa e fa ila ko vai ya ko bili foi le fa vai ya bili fa kasi mai si fa la nga foi me ngari nga vafi ya te dia yo que no foi o si ava nga le fa pena ko le ave foi le fa pe tau ma fa sa wa ave fa nga fa vai mai pa war me ai va venga lu modi ka ko mo sa vai ta ola umoli la la ai ola umoli wa lo ka ngu me o ko modi ele alu so tai me fa tau e sa wa moli ia wa ia na market fo ia nga ia tale malo ya la ki liva sa wa ia mauti no se leni ya ma wol se leni mana ia na vo kere un calma ke ti ta so va ia la to vo va pe sa ka i ka male ka moli me sa vai ya ngal sa wa ku ka mai fe la polo ka ya mo wa ku penga ya o va le ka ma ba ko fa ka fa le mai ya fe ngo fi fe le mo ta so wi ma la ka mai e la o ma le mori e o foi caro so tele e va la so la fe me nga pe ya o fa market fe le ngo fo ma wa market ya ke la kwa so se ka me ke la ko la so wa nga mai la foi fa so nga ma o ku pe va ve ko ve o mai dropping ai kamanga ya mo la okupe o kamanga ya ko pa kamala ku ai mo sina na profiti fo ile tala yo ko vai le la ku volpe ko lu su kala ya wa tawana le yai lu su tala wa ta ya vol tanto report ya vaso ya o le tawana le ya tanto wa tautalo e lu su tala tautalo ai kele wa mato itele lava le ya se ngol ka karo mal ka wi on me fo wala ku o ko su kala ka karo a karo ala o la fa ya ka ko se fa fa le so ai va es que me queda ko ver el ka wi mai bo ko su kala ka wi a va ka ku o la se furu ya ka wi ai tau na si bo ka nga lu se furu ya ka wi a fa va ko fo cha ai ka lo si oi a vo ngai wakanga nga panga ko a wa lo fa malo sia lava ia le tulanga na le e tele na ngana luwe tau la muai le matanga ruwe ngo whainga whaiwa ia le size whaapitoa wa wakanga inga whango kamere ia ai le o le size le avaso ele o le kamanga e firo mai kamanga ua kamanga saro ele i papkema ele i papakizo e kakalo ta fili sole o va ai ko va for de vesi ma ya ka ko va fo sole la o ko mer ka wa ri ai va ma ka ma foi le Tramson ya fai o de vesi ma yo ngai ku e be ai o ka wa ma ya ma oi e fefo Ukraine se ka ko uso Zelensky ma vaenga ya ka ma Putin sole la ko nga pa fo sole ya vesi le ku ya kala li mai oi falangi mai Europa ala mu mai o isi vaenga pe o se pania ya la sauia ve vela le ya la so ka fea ka vari nga singa ri to ia mana ve vela a ve vela le ve anselen se van tenia fa so olena o ile ka le la wala melt ve vela o le fa sul mon tupu ia tikeri le ve vela so vela o lu pa mo ka ki le vela ka mi ya usia ku ula ma wal me nga ma kwa ma kia lo longa ma yo o ni la langi so le ma ya ka ko ma ya ta to le fina nga lo ale tu fa pa o mai sina ti fa su la wele ya ma o singa vai mo povi ma pua ma moa ma kalo ya ma o singa vai mo ka ko ka ele va ku ka ya pe a fa yo nga ka se fe pa pa fo le ko ngel miko ya ka ele kim ya o le foi maru luka ko o le ana u fai tau atu fa so o le talo tai o le valo ia la el officer va ai tau o tai au to luas fo minuto tal fitu o le afa maui nai o le sua tai pito sili le ona mawalunga i le tau sanga ato lu o no ya o talana tau ya o vela o la so sila fia fa tau tai ai ia ba langa fo e pu pa ko me yo vevela ia si yo kai ia ma nga kwa ku la fa o ye nya fa
O sa o ngar kala ka ma leo dokta leo faisi. Ya, faisi. Ya, wa le fa pe mai male si laina le e pito ilalo le fai taule na. Fa mai ya o le a to ina mai le si report. Ai. Sulua ngai lo sul fai tu la. Na winga tu le mata. Ia wala nga o le mea le kau kuri fwere le o kau mai lalo le vela. Fai titia le vela lalulangi. Ya fuai o na bol me le si o suatai. Ya ma fuai fo yo na moka ko ngi matangi mangi vai nga fapena. Ya ai ma lo don sa te nga wingor ta wo le lava fa im ka ko sta ya i le tai. Ya le lava lang le se ta to chulangi le Pasifika. Ya fa Talofa le ta to pa anga America Samoa le ma mai e le dei vai nga le tai au tamaya Samoa. Talofa le usaya lone, ya, le usaya solema, talofa fo i le loa, ya, tau whaia rua upou, o muti, ya, o le tina ya tala mselato ainga, ya, o feta lainga o talofa, ya, o tasi, oka le to tele na i tātou paanga America Samoa, ya, mai se wo isi vaenga si i le whalia. Ya, Chile mar vaenga, Ya, wa ngale pule tile. Mana yo wale te sira fia fa so wa masenga mai ang kulai. Tano tai me lo wan tile va ngale tai au le o toi lua sulua ma le afa menu tele tana ta le o le itula. Eva, ya, se vai foi o tato wa fa so ma tato tala no ngale dei tai au. Sato fa fi fianga. Ya, America Samoa ma no so fo ma wi le dei tai au. Tele tu le vai papa ala o wasa le vai lo te fantao te tu le manua a mai se le e ti longo sa mo sif
le tamila wanti ne vaenga le taia o le ua toe se fuluma le 50 minuta le tana ta leo le itu la e valu nei taia o. Ia, so ai tawanto le o tau du vo ile sa o le to faya mausi si le vaenga le taia o talo wantu e le to fa maui ma lo le usu ma lo fo ile onu sai. Ia, ma lo fa malu si mai le nei vaenga le taia o. Ia, malo fa aftai a te Filipepe fa talo fa tu fo ilo lua sa se e lua nei tai au ia ua tau tu wai fo i tau tuli tuli mai le taimi ona ua fai asi malu lua tanga i mai o le o fulo o fuma fanfana malu lua matou i o i tua e oi sa pe ala mauten no foi Wellington e taimi nei ia fa talo fa atu i le mamalu o le tatou atunu o lo o mafuta ma sila ma mai ma faafonga mai lunga o penga o te whailangi po penga so ta inga ta alofa ma lo le soifua manuia i le nei tae au ai meisi o Samoa nei ia ua ma leifua mai fo i maanga i mai ngā luenga ma tiute ia ma lo soifua ia lau to fafa so fa pia fo i lau sunga ta fili nei tae au ia e le iale vaenga fo i le whai maa dia li mau ala tunu fo le lunga le telo le fo e tanga i mai le pito pisi le tu tele na pisi ya fai fo le malu rul ko piko le ko fai ku ya la nga le fa sanga i mai kai samia fa malu mal ke le mau fo ya ai malo a telo fo wa matani so nga wenga mali so tiute ya vai ngai le fai on tua nga wenga fo le sanga le si vai ngai po ya manava ya le uka ko ia whakasinia so wā ia tau mwhainga masan. Ia le tātou malo i pisinisi o kampani, ia whapea whoinga ruenga i tono nuu mawhioanga i tono ainga. Ae whamalo atu, whatalo whapato atu, e le usunga whono e whono tanga ni maui. Nioi, mai sio le whanga solo ni sio whono tanga, whatalo whatu fo i le moto toke laua le o mai tau atu le asua nafi ua whaai ele sao le awhionga i le ta el tātou maa lo le la toi taliu mai ia whaatalo whatu toke lau talo whani maa lolo ma mo te tali tahi maa lo i le malanga te aliki pa le mia tafili Kamoria man faisua malo ni kwa mai koto la como kwa le ia va ko la ale fa mai o mena o tau lo avaso o le fa mai ngaru ngi sila le ko lo ku le ngi sila ngaru ko la pe se me ko la le a o ma va ko la o mau su lo pese o ngale te toke la we Ramo po kalame ngare tau ya yo ya po fatalo fatu fo isi motu wife e mafuta mai ya tato ia ona taluai o le to ia tato o le to tato telefoni au inale vala au mafiso tai mai ia tato uso i toke lau mana tua i fo isi tato pa anga fa pele ua fai langi le fo launga ia o le susunga lea po le pule nuu ea po le stese maua lunga fo ile tūlanga o le tama ia safiti va venga i oe le ua fai ilangi lana fo launga ia whaatalo whaatu isi o na whale tua pea fai o lai whaafonga mai ma nai o na alo fo ia e maise fo i o le mamalo o le tele o toke lau ia e le ngata o whakaofo o nuku nonu whapea fo ia tafu e masani o na vala au mai ai mana ia le mata atu fo i le lato talinga malo i le whaamanatuina o le lato se lau tau sanga talu ona iai lalo le vainga fo ia le malo ni sila ia le ana malanga tua i le tato wali i pale mia fo i awai atu ai ia o le kamole i sa o i whaaso ma le whaisua ma le o ia ma le o ia whaatalo whaatu fo i la ia tātou au malanga wai au malanga ia mai New Zealand lea sa sia e nisi ia le la potiputonga le to manga mo e popo ngati o nisi sa nga ia na uma nan to ya nga ia tule o i mapu i fangalele i le maota o na ia tātou mātua o le au malanga mai i le au talavoa le kalesia e whakasai i stamaki i au kilani ia male au talavoa le
e kalesia PIPC ina i Papakura i Aukilani fo io e malo lava ia malo fo ile asia simai talitonu la lo manuia ia lauto iai fo ilo tato atunu nei vai tau ia wa vaenga ia au mai ia o solo i o so o mai manono ma apolima ma sava ia o ka ko le ka ke ngofo ingi ia e o mai ka mi wa o ia polima li faso o fo mai o e tafili atas o le leila o lo le ai ke le io o ai nei motuna ai o polima ka pia le ka keru o i simo fo io o van watu le insio ye ye la polima na ye ngu le ka ko la fio papa o fa ko fo o le nu ula va o le sefe o le wingo la tala sefe ai le o le nu o le soifua fo ile le se meta te popole ai wa le se ta avale ele ini fale o loa ia na o le pa wale tulanga ye o le o mai iuta fa ya tul fa tawe na va tuale tu oi oi pa ora me fa kawa maui o le soka o le ele fa kawangi meat yo wa o le yo ana pusa ai sai tu oi na meat se fe foi le power mana ye nei malanga ye ta wa maui ye ta malanga fo ye au talavou au lotu le masi mai malanga mai faf e nga ko le o mai taimi fo tanga yo le o mai e la va no fo yo e asi fare mai ave ina ko so swami asi ma pui fangalele ya ave sera ko ke kusika ma io ai menga ba ya masi ka ko kalvo faf e de o fa penga la o su mai ku pe faf ia le foi tala tatou ofisa ya siasi mai siasi mai tatou whelua ke sula nga ka fiola la ye ke lua sila fia o lua ka wi al fa ko kala le tafili uma vaenga o le tunu una o ye nei au tala vo ya ya la ko sa ungi fio so fil valele le mas kupe le winga vo le tala ma wi vaso o mai puesta to wata ma yo ska ko selfie ma faz ska ko sua fa iva mai ko sa oi lo ye le anga ka makira ya mai ngai tafili ya o nei la taia o tole le ko umal malu mal kwa o loa la vale nei sol ia o si o ma tonu ia o lo alu ale fasolunga fo ile o man tu peno fa tu fo il tempo sola ole umbia na ngiangi o tu aloa ia fa pena fo ia ona ele ngata o nei ia o fa fo fa longa fa mai ia wa fa pena ona fa ma vai mai le io ia ai wilia ia ele ai e tatou te whaafitai ai lea tua wai o lea e tatou te maua le ola lea tatou te maua le ola ma le malosi i le alofa ma le anga le leo lea tua ia o le vai aso nei o le whanga solo pel tu uanga onga pel va solo na lua nei ata fili ia vai aso fai uni tu uanga onga ilo tatou tenu fa pe fo ila tu ia New Zealand wa ole ala fo ile ole malanga mai o talavo ia ona ole tu wa onga temine no winga ftau ia toi fo ia ia ai toi fo ilo fo ia o onga ni tau sanga ia fa malo tu fo nei fa nau ia ole temial nei ole puti le leo nei fa nau le malo si ole tau malu lule ai ia malang yang yol tua lo ni toi ma ia tu se ta mai titi e me se fo me nei ole ta ele sami ta ele sami ta ele vai tafi o faisina malulu yo ke o fo ko mai kiki ko fia ka ele ngei kai mi le malulu le vai tafi te mil nei ia ai ol tu langa na ia o tal tonu la wai lunga la wal tele to tele la o tau nu to tele fal fai nga luenga i wale o tato tu la tele tau le iva ni ta ya man tu e ta fo le iva tato so ta ia le wale si fa sala o New Zealand ia o te ro ia mo tato tala a mai no mamau mal Pasifika le ngana Britania ia ai manuia tele ne ia so Samoa le ngata i Samoa nei fa pel tato tunu o lo mafuta mai lunga o penga so ta inga ia tunu e mamau le ngata o New Zealand Australia America fa pe foi initia ia maisi atunu o lalangi o lai ai so se Samoa o lo mafuta mai manuia tele nei yaso fa pe foi tato watunu i Samoa nei manuia foi luaso te fili ma fa so o matiu te o fenga ai
ia alofangia le atua amata e le alii lenei aso toe faaiʻu le manuia faafoʻi ai lona viiga ma lo sa no ala to famaui ya ele nei fa vanga le taia o tato proclame ya ma tato fa soa ya ma na to fo yo le aso sulfan nei ya e fa ila to fa sino tonu yai ya o la to waso sui fu ma la to waso fa na mo mo lianto fa manianga ya ma lo fa anga tato proclame ya o le Talofa Samoa le dei taia fa manianga sui fu ba fa na usa so fa ilonga sa so fa manatu ya fa manuia tele le li fa fo le inga le li o i fo yo fitia i fa no noanga ya ona o le malanga le maliu le oti ya a pele o to fina ngalo le musunga lilo le nganga pa io le tua ya e maua ilona file mu ya ma fa fana ya yo o to langona ma fa tia le taimi ya manatu ya ole ata o lunga tanto programa Talofa Samoa le data ya mo le ai malanga fa tele o lenga mala o fainga wenga fix ko company langolong so malo siltato proclame Talofa Samoa le data ya tato to fila fo ile le taya boboa ya ile tato proclame Talofa Samoa tawulunga tato tama vai fa vivianga mai le of best le punia lava e loa oi e launga na manuia tele ya nga solonga le ne ya solua
sa